Үтүөкээнэн эфирга Саха сирэ информационнай биэри күн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Объектэригэр быраабаны киһи ахсаанна чатар туһуттан Кимский инспектордара республика үрдүнэн өйдөтөр сэрэтиилэни быыстала суох ыыталлар. Республика хүрбэ биэс оройуонугар оттук сезона саҕаланна. Хаҥалас улууһугар Саха сирэ Дьоруойдар дойдулара кадрдары бэлэмниир программанан үөрэтии түһүмэҕэ саҕаланна. Амма улууһугар бурдук хомуурун үлэтэ күнү-дьылы баттаһа тигинэччи барар. Нам киинигэр тутулла турар эмтиир корпус бу сыл бүтэн үлэҕэ киириэҕэ. Алтынньы маҥнайгы күнүттэн Арассыыйа олохтоохторо социальнай өйөбүл миэрэтин хайдах ылыахтарын баҕаралларын талыахтара. Ол курдук федеральнай чэпчэтии уонна социальнай өйөбүл быраабынан туһанар дьон балаҕан ыйа бүтүөр диэри өҥөнү эминэн-томунан санаторийга путевканнан эбэтэр уу хаччынан ылалларын быһаарыныахтара. Онон хайдах туһанары таларга социальнай пуондаҕа сайабылыанньа суруйара ирдэнэр. Бу сылга республикаҕа навигация кэмигэр объектэригэр түөртэн биэс саахал тахсыбыт, мантан түөртаныгар киһи өлүүлээх. Быраабыланы киһи ахсаанна чытар туһуттан ГИМС-киин инспектордара республика үрдүнэн өйдөтөр, сэрэтэр үлэни быыстала суох ыыталлар. Ол курдук Дьокуускай куорат объектэригэр быраабыланы киһи ахсаана биллэ аччаабыт, итиэннэ судно суоппардара ууга тахсалларыгар быыһыыр жилеттары кэтэллэр, докумуоннара толору баарын тустаах специалистэр бэлиэтииллэр. Республика хүрбэ биэс оройуонугар оттук сезона саҕаланна. Бу туһунан олорор дьиэ-уот коммуналнай хаһайыстыба министерствота иһитиннэрэр. Сантар буоллахха, ититиини Арктика бары 13 оройуоннарыгар холбообуттара. Балаҕан ыйын иккис күнүгэр Горнайга, Алта Чыһылаҕа Сунтаарга, Чурапчыга, Ньурба, Таатта, Томпо, Алдан оройуоннарыгар, балаҕан ыйын сэттэтиттэн Бүлүү, Хаҥалас, Амма, Уус Алдан, Ахсыс Чыһылаҕа, Кэбээйигэ итиини биэрбиттэрэ. Грапыгынан балаҕан ыйын аҕыс күнүттэн ититиини Дьокуускай куорат олохтоохторугар холбонон саҕалаатылар. Дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыба сулууспата сайын устата кыстыкка бэлэмнэнии үлэтин тохтоло суох ыытта. Ол курдук үс ый иһигэр хочуоллары, насостары уларыттылар, 300 километртэн тахса турбан суйдулар. Билигин Дьокуускай куоратка Новокарьерный уулуссаҕа ититии ситимин өрөмүөнэ силигин ситэн эрэр, манна тимир турбалары полипропиленовайга улартылар. Бу турба хаачыстыбалааҕынан биллэр, 10 сылтан кырата суох сулууспалыа. Сотору кэминэн эргэ турбалары улартыахтара уонна кыһыҥҥа бэлэмнээн бүрүөһүннүөхтэрэ. ГВС улартыбыт, горячее водоснабжение бу дьиэлэргэ бүтэрбиппит, бу изоляцията хаалла. Түттэ. Манна турбата эргэрбиэтэ, билигин пластика көһөрдүбүт. По филиалу Уларыттыбыт теплоноситель, отопление 2 километр. Өссө ГВС иккиттэн тахха километр. Онна холодная эмиэ иккиттэн тахха. Билигин бүтэрэн эрэбит. Отопление барытын бүтэрдибит. Котельныйдарбытын барытын пробный розжиг оҥордубут. Билигин бэлэмнэр үлэҕэ. Кэлэр сылга Дьокуускай куоратка биэс саҥа үөрэҕирии эбийиэгин тутуута саҕаланыа. Ол курдук, 306 миэстэлээх икки уһуйааны Севернай микрорайоҥҥа, маны тэҥэ Новокарьернай уулуссаҕа 204 миэстэлээх уһуйаан, онтон 17 нүмердээх оскуолаҕа эбии пристрой тутуллуо. Чайковскай уулуссаҕа уонна физико-техническэй лицейга саҥа эбийиэктэр баар буолуохтара. Билигин бэдэрээттээх тэрилтэлэр бырайыак былаанын оҥороллор, судаарыстыбаннай экспертизаны аһарга бэлэмнэнэллэр. Ону тэҥэ 315 миэстэлээх Звездный микрорайоҥҥа тутулла сылдьар оҕо уһуйаанын кэпсэттибит, көрдүбүт. Эһиил ити эбийиэк үлэҕэ киириэхтээх. Хомойуох иһин үлэ кэмигэр подрядная организация уларыйбыта. Ол иһин ити срога кыратык уһаан биэрдэ. Ол боппуруостарын ырыттыбыт. Уоннаттан ити эһиил эмиэ былааннаныахтаах оҕо уһуйааннарын икки оҕо уһуйаана аҕалыныахтаах. Ити Звезднайга иккис оҕо уһуйаана тутуллар. Туохха улаана 145 кварталга бу Дьокуускайга ити КРТ проега баттаммыт һиригэр эмиэ туох оҕо уһуйаана тутуллуохтаах. Хаҥалас улууһугар Саха сирэ дьоруойдар дойдулара кадрдары бэлэмниир программаннан үөрэтии түһүмэҕэ саҕаланна. Сиһилии бу туһунан Уйбаан Уйгурап кэпсиир. Дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээбит Геройдар кэмнэрэ барыл салгыытынан ыытыллар кадровай программаҕа дойдуну көмүскээччилэрбитин өйүүр уонна олоххо үөрүйэхтэрин баһылыыр-көһүлүүр хаачыстыбаларын өрөспүүбүлүкэбит сайдыытыгар туһаналларыгар көмөлөһөр соруктаах үөрэх иккис модула саҕаланна. Иккис модуль, очный модуль саҕаланна. Бу Малая академия наук кампуһугар 2 неделя участниктар то манна бииргэ олороллор, үөрэнэллэр. Уонна сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы полностью активности. Лекция да буолар, уонна практическай мастер-класс, тренинг деген активностер буолаллар. То уонна туох выездной туох диэн бар. Выездная активность, команда образования. Бу олус наадалаах уонна кэскиллээх программа. Элбэх тургутуга ааспыт буойуттар мындырдык түргэн быһаарыныылары ылынар дьон. 25 анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна бэтэрээннэрэ Сахабыт сиригэр салайыыга үөрэхтэрэ 2 нэдиэлэ устата ыытыллыаҕа. Уот сириин ааспыт уолаттар улахан эппиэтинэһи ылбыт уолаттар, бастакын туран дойдуларын туһугар эрилэһэ барбыт уолаттар, уонна билигин кэлэннэр бу кинилэр опыттарын уонна быһаарыылара бу дойдуга көмөлөстүн диэн билигин экономикаҕа үлэлээр сылдьаллар. Ол онно биллэн турар билии-көрүү наада. Бастакы этапка кинилэр министерстволарынан, тэрилтэлэринэн сылдьаннар үөрэммиттэрэ. Үөрэнэр программа аныгылыы ньыманнан уонна салайыы саҥа технологияларынан хамаанданнан үлэҕэ тус бэйэлэрэ сайдыыларыгар туһуланар. Манна былаас органын салайааччылара, улуустар баһылыктара кэлэн үлэҕэ опыттарын үллэстиэхтэрэ, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Биһи манна бу дьиҥнээх боевой действие сылдьыбыт уолаттар мустаммыт кыргыттар эмиэ бааллар. Икки кыстаахпыт. Манна мустаммыт сүрдээх бэйэ-бэйэбитин кытары алтыһан, хас биирдии киһи туһунан бэйэтэ эмиэ личность бу билиилээх, көрүүлээх, элбэҕи билбит, таһымнаах таһымнаах дьоннор холобура манна кэлип киирбиттэр. Мээнэ дьонтон ылыллыбатах холобура 105 киһи буола. 800 киһиттэн 580 киһи финалга таххабыт, онто 105 киһини ылаллар. Үөрэх түмүгүнэн кинилэргэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай былааска үлэлииргэ кыах бэриллэр. Инникитин хорсун буойуттар эппиэтинэстээх салайааччы буолан, дьон кыһалҕатын быһаарарга бары билиилэрин, үөрүйэхтэрин, сатабылларын ууруохтара. Иван Егоров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ ханаал сулуһа. Суол олох хорук тымыра Бүлүү куорат иһигэр баар суолга сылын ахсын улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук куорат 391 сылын көрсө Кольцевой айан суолун уулуссатыгар суол өрөмүөнэ бүтэн, үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Итиэннэ дьону таһар саҥа автобустар үлэлэрин саҕалаатылар. Улуус, куорат дьаһалтата, транспорт министиэристибэтэ уонна РИК Автодор тэрилтэ бииргэ үлэлэһиилэрин түмүгэр суол өрөмүөнэ 2024 сылтан саҕаламмыта, үс сылга дылы бырайыактаммыта. Саҥа суол бары ирдэбилгэ, суоллары тутуу үрдүк хаачыстыбатын тутуһууга толору эппиэттиир. 2 километр 400 метрэ усталаах суолу проектаммыта. Онон Хүрбалтыһылга диэри бүтэриэхтээтибит, онтон бу досрочно бүттэ. Биһиэхэ манна асфальтобетонный завод бар, коллектив бар, үчүгүйдүк слаженно үлэлии сылдьар. Билигин уопсайынан биһиэхэ манна федеральный холл содержаниета бар үлэтэ. Оттон маннаҕа тойоттор туох тиллэринэн проекка программа киллэрдэхтэринэ все дальше финансирование баар буоллаҕына дальнейшем тугу барытын былааннарын толоруохпут диэн эргэтэбин. Маны сэргэ куорат иһигэр дьону таһар автобустар үлэлэрин саҕалаатылар. Бу олохтоохтор өр күүппүт, туруорсубут боппуруостара буолар. Онтон автобус тохтобулларын куорат дьаһалтата сүрүннүүр, көрүүтүн-истиитин кинилэр хонтуруоллууллар. Билигин ити микрорайон Молодежныйтан Румянцеваҕа дылы федеральнай суолунан айанныыр гына оҥордубут. Центрына сылдьан үлэһиттэри, кыра оҕолору, кыра оҕолордоох ыаллары дистартарынан сылдьалларын курдук удобнай буоллун диэн итинник оҥоро сатаатыбыт. Кэлин өссө буоллаҕына биһиги билигин икки өссө автобустаахпыт, ол автобустарбытын буоллаҕына химияны уонна бэс районун обхваттыыр гына эмиэ үлэ ыыта сылдьабыт. Тутатына автобус киирэр ааныттан дьоҥҥо табыгастааҕа көстөр. Саҥа автобус иһэ киэҥ-куоҥ, 19 олорор миэстэлээх. Улахан түннүктэрдээх буолан салон иһэ сырдык, үс оһохтоох буолан кыһынын сылаас буолар. 39 сыл ыстаастаах баай уопуттаах суоппар Еремей Ермолаев тохтобула суох сүүрэн дьону режимҥэ үөрэтиэххэ наада диэн санаатын үллэстэр. Бу суббота бастакы сырыыбытын тахсыбыппыт проверочный диэн день города. Онно дьон сылдьыбыта. Дьон сылдьан истэҕин аайы үөрэниэхтэрэ. Онон сылдьар буолуохтара. Уонна халлаан тымныйдаҕына оскуола оҕолоро уопсайынан дьоннор сылдьыахтара бу автобуһунан. Такси сыаната ыарахана бэрт. Бу автобуска үөрэниэхтэрин наада. Знактары сотору туруоруохтаахтар, оттон бу барыта оҥоһулунна остановка знак баар буоллаҕына дьон көрөн туохтаан үөрэниэ. Уонна дьоннор үөрэниэ үөрэтиэхтэрин наада бу ханна-ханна тохтуурбутун. Икки бүк үөрүүлээх түгэн Бүлүү олохтоохторугар тосхойдо. Саҥа суол, саҥа автобустар сүүрэллэрэ дьон олоҕун хаачыстыбатын тупсарар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Чүө тэрилтэ күһүҥҥү хомуур үлэтин саҕалаата. Чүө муниципальнай унитарнай тэрилтэ быйыл биэһин үс га бааһына сиригэр сүөһү эбии аһылыгар анаан ыһыылаах, ол иһигэр 26 гаалаах сиргэ судан от суордун бастакытын ыһаннар өлгөм үүнүүнү ылбыттар. Хаһаайыстыба былаан быһыытынан 600 туоннаны хомуйуохтаах, бу көрүҥ күөх маассата элбэҕинэн, үгүс гэмтиэлээх эттиктэринэн байытыллан, ынах сүөһүгэ үчүгэй эбии аһылык буоларынан биллэр. Сиилэскэ урукку өттүгэр туус кутар буоллахтарына, билигин кураатар Николай Борисов сүбэтинэн иҥэмтиэлээх бактериялары үөскэтэр промил диэн анал препараты тутталлар. Бу курааны тулуйумтуу, көрүүнү-истиини эрэйбэт боростуой суорду Улуус бу хаһаайыстыбаларыгар сүбэлээн элбэҕи ыстарар планнаахтар. Билигин комбайнтан солорго суданский гибриды быһан бүтэрдэр бу манна эбиискэ кэлэн алсыы быһыылаах. Быйыл улуус бүдүүтүнэн уопсайа 1006 тонна сиилэ сылыллыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ 312 тонна ууруллан турар. Ол курдук ысыкка тумул 312 тонна укпута уонна ИП Холмогоров Андрей Лукич 100 тонна эмиэ сиилэс уган турар. Онтон бүгүн буоллаҕына мукчуйуулар хаһаайыстыбата хаҕалаата. Онтон быйыл биһи бэйэбит сыаналаан көрөрбүт үүнүүбүт үчүгэй диэн сыаналыыбыт. Онтон былааннар 16 тонна сиилэс былаан туолуоҕа диэбит. Амма улууһугар бурдук хомуур үлэтэ күнү-дьылы баттаһа тигинэччи барар. Улуус үрдүнэн бурдук үлэтигэр уопсайа алта улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыба кыттан үлэлиир. Ол курдук, быйыл оройуон үрдүнэн 3777 гектар сиргэ туорахтаах култуураны, ону сэргэ 1500 гектарга сүөһүнү аһылыгын ыспыттара. Быйыл бурдук үүнүүтэ үчүгэй буолан, хаһаайыстыбалар ортотунан 1 гектартан 19 сүүрбэ центнеры ыла олороллор. Быйыл Амма улууһугар от, бурдук, оҕуруот аһын үүнүүтэ үчүгэй диэн үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Билигин улуус үрдүнэн бурдук хомуура тэрээһиннээхтик ыытылла турар. Бурдук хаһаайыстыбалара ортотунан биир гектартан 19-туу хүрбэлии центнеры ыла олороллор. Итиэннэ бу күннэргэ улуус олохтоохторо көмүс туораахтааҕы кууллааһын үлэтигэр хаһаайыстыбаларга көмөҕө туруннулар. Күрэхтэһии биллэрдилэр туспа, оҕолорго туспа, тэрилтэлэргэ туспа диэн. Онон бу тэрилтэлэр кыайыылаах элбэҕи оҥорбут, затаркалаабыт, штабеллээбит тэрилтэлэри, уонна оскуолалары биһи бүгүн идэһэ бырааһынньыгар эмиэ да туттарыахпыт диэн былааннаан олоробут. Улуус үрдүнэн уопсай бу үс тыһыынча 707 гектартан төрдүн бырыһыаны хомуйдубут. Уонна оттон былааммытын 60 бырыһыан буолла. Бу баалай бурдук былаана. Онон былааммытын аһара барабыт буолуо, онно буолара буолуо. Онно күн-дьыл туран биэрдээн оттон барытын быдьаппаккабыт эрэ хомуйбут киирэн былааннаахпыт. Абаҕалар хомуурга балаҕан ыйын төрдүс күнүттэн киирэн күүскэ үлэлии сылдьаллар. Уопсайа 560 гектар ыһыылаахтарыттан 30 гектар сиргэ сэлиэһинэй, 5 гектар нэчимиэн уонна атына эбиэс эбит. Хаһаайыстыба быйыл окко былаанын эмиэ аһары толорон, кыстыкка ох курдук оҥостон олорор. Билигин эбиэс быыһа сылдьабыт. Билигин гектартан сорох баһааматтан сүрбэһэ, сүрбэ түөртүү кэлбитэ, быйыл бу бүгүн сүрбэ биэстии кэлбит, ол иннинэ 16-лыы кэлбитэ. Итинник ортотун сон үчүгэйдик кэлэ турар. Оттон билигин склаппытыгар кута сылдьабыт. Бу бүгүҥҥэттэн субботник хаҕаланан затарка буола турар. Ата билигин олох склаппыттан туолан баппат куттала. Эбиэс быһыытыгар икки Вектор 400 уоннаах комбайн, үс массыына үлэлии сылдьаллар. Үлэһиттэр бу күннэргэ икки бааһынаны бүтэрэ охсон, үһүс бааһыналарыгар киирдилэр. Онтон дьэ салгыы сэлиэһинэй быһыытыгар киириэхтэрэ. Күҥҥэ төрт массыына бара, хороҕор бэс барар, аҕыс биирдии рейстэрэр аҕыстыы бункер ылаллар. Эбиэс тонна иһиттэ үс биэһин киирэр. Оттон нормально быһа дьабыт. Эһэриэһинэй бит быһа илик буолан киирбэккэ сылдьабыт. Бүгүннүгүттэн маны бүтэриэхпитин үчүгэй буолара буолара. Билигин сүрүн күүс аны хомуллубут бурдугу кууллааһыҥҥа, дьаарыстааһыҥҥа ууруллар. Хаһаайыстыбалар субуотунньукка тахсар тэрилтэлэри эбиэттэтэллэр, өссө күрэх биллэрэн үчүгэй көҕүлээһини оҥордулар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Биһиги ханаалбыт Сунтаардааҕы филиала «Ферма 2 дьол тааһа» диэн реалити-шоуну Күндэ кооперативын сайылыгар устубута. Манна билигин үлэ-хамнас хайдах барарын кэлэр сюжетка көрүҥ. Таас сайылыкка киэһээҥҥи ыам үгэнэ, күөх окко көҥүл мэччийэн толору ыанньыйбыт ынахтар бииртэн биир хаһааҕа киирэн хойуу да хойуу үүтү биэрэн үлэһиттэри үөрдэллэр. Бу ферма икки дьолтааһа реалити-шоу уһуллубут оттон таас сайылыгар кэлэн уруккуну ханаабытыттан эмиэ бу күүстээх үлэҕэ түһүннүбүт. Бу сиргэ реалити-шоу уһуллубута номнуо аҕыс сыл ааспыт. Онооҥо диэри биир да үлэһит уларыйбакка биһиги мэлдьи ахтар, саныыр дьоммут тутуспутунан үлэлии сылдьаллар. Кинилэр быйылгы сайын олус быйаҥнаах буолла дииллэр. Күнэ маннык үс үс сүрбэли киилэ үүтү таһабыт. Күһүн буолан үүппүт тардан ханаарга сылдьабыт. Эрээри хаһааҥҥытааҕар хаама элбэх үүтү быйылыатыбыт. Ынах үүтэ тылыгар, онон ыанньыксыттар үрдүк хаачыстыбалаах элбэх үүтү ылар туһугар арааһы тобулаллар. Оннооҕор хортуоска буолатыгар үүнэр сыыс оту туһаҕа таһаараллар. Бу злостный сорняк диэн туох семейство капуста светлых диэн һэ. Хортуоска буолатын бүтүннүү баһылаабыт. Ону хомуйан аҕаламмытын ахтарбытыгар иһиэдэбит. Үүттэрэ биллэр. Ыалары хойдор. Комбикормга буккуйабыт, үүт уу оргутан кутабыт. Былыргылыы, былыр хоппос эрдэҕинэ оннук гыналлар этэ. Комбикормга буккуйабыт. Көйөрбө диэн буолар. Сайылык олохтоохторо дьиэлэрин-уоттарын, тэлгэһэлэрин тупсаран, мэлдьи араас дьэрэкээн сибэккини үүннэрэллэрин сөбүлүүллэр. Бу да сырыыга киһи эрэ кэрэхсиэх көстүүтүн ураннаабыттар. Илия тишу дьолтааһа диэн уһуллубута наһаа үчүгэй, бии ол кэми наһаа үчүгэйдик ханыыбыт. Би хайылыкпытын наһаа таптыыбыт, кыһын өттүгэр наһаа ахтабыт дьэ уонна маннык хэбэкки олордон үөдэннээн күргүөмүнэн үлэлээн-хамнаан сылдьабыт бары. Дьоннорго мин дьол тааһа уһуллубут хиригэр хайылыыбын диэтэхпинэ, да ол иһин ханна эрэ көрбүт курдукпун диэччилэр. Куоракка сырыттахпына өр сыл буолан бараннар даже билэллэр эбит реалити шоуга уһуллубутуҥ дуо диэннэр кэлэн кэпсэтэ сатыыллар. Өссө уон сылыгар өссө туох эмит уһуллар эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Бу курдук телевидение дьону-сэргэни угуйар. Аны манна икки сылынан көрсүөхпүт. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Арассыйаҕа ОРВИ-нан ыалдьыы сезона саҕаланна. Ааспыт нэдиэлэҕэ 425 тыһыынча киһи ОРВИ-нан уонна тумуунан, 11 аҥаар тыһыынча киһи ковид-19 ыарыынан ыалдьыбыта биллибит. Роспотребнадзор тус профилактика быраабылатын туһунан санатар, ол курдук таһырдьаттан киирэн баран, хайаан да илиини үчүгэйдик суйуллуохтаах, атын сиргэ сылдьар буоллахха, антисептигынан туһаныахха наада. Маны тэҥэ гаджеты дезинфекциялар эмиэ хайаан да наада. ОРВИ бастакы сибикитин биллэххитинэ, бырааска көрдөрүнэн дьиэттэн тахсыбат ордук. Нам киинигэр тутулла турар эмтиир корпус бысыл бүтэн үлэҕэ киириэҕэ. Торуйба харыстыбылын дьиэтэ-уота Владимир Путин көҕүлээбит уһун уонна көхтөөх олох национальный проект тосхолунан ыытылла турар. Күн бүгүн тутааччылар үлэ кэриҥиттэн 70 бырыһыанын толордулар. Тутуу үлэтин Ньургуяна Романова билистэ. Нам киинигэр турар эргэ таас балыыһа оруобуна биэһин сыл анараа өттүгэр үлэҕэ киирбитэ. Үйэ аҥара кэмҥэ балыыһа араастык уларыйбыта, сайдыбыта, кэҥээбитэ. Оттон быйыл доруобуйа харыстабылын ситимэ үрдүк үктэлгэ тахсар суолга үктэннэ. Саҥа эмтиир корпус эргэ таас балыыһа тиэргэнигэр тутулла турар. Манна миэстэ булан, сирин-уотун оҥорон, Оннооҕор ойуур туһаҕа тахсан эмтиир киин биир эйгэтинэн буолуоҕа. Оттон балыыһаҕа сытааччылар бүгүҥҥү күүтэр күүтүүлэрэ харахтарын далыгар тутулла турар саҥа дьиэ-уот. Көрдөххө, адьаа түргэнник туттунар ити балыыһаны. Отуртаата били олбуор эрэ баар курдук этий. Эр сыбаайа түһэн турар этэ. Оттон били уже бүтэн эрэ курдук. Онтон ити балыыһа киирдэҕэр оттон киһи оҕото баран ити Наар биһи таһыттан дьэ буолан аахайбат этибит. Онтон бэйэбит иһирдьэ киирэ олох кэлии барыы түүннэри үлэ оҕото эбит. Ол курдук үс мэндиэмэннээх эбийиэк тутуутугар 80 киһи үлэлии-хамсыы сылдьар. Онон үлэ тэтимнээх. Манна терапия, төрүүр дьиэ, хирургия, реанимация, суһал көмө киириэхтэрэ. Эмчиттэри уонна ыарыһахтары элбэх уларыйыы күүтэр. Олортон биирдэстэрэ терапия уонна реанимация отделениета биир этээскэ баар буолан тутатына дьону быыһыырга, өрүһүйэргэ усулуобуйа тэриллиэҕэ. Чөл олоҕу түстүүр эмтиир корпус саҥа кэм ирдэбилинэн толору хааччыллыаҕа. Саамай күтүлээхпит диэн рентген на три рабочих места, эндоскопическое оборудование уонна аныгы экспертнэй класстаах УЗИ аппараттар. Онон Нам улууһун доруобуйа харыстабылыгар күүстээх хамсааһын таҕыста. Бэрт сотору кэминэн олохтоох дьон атахтара бара үөрэммит сирдэригэр, ол эрэн сабыс-саҥа эмтиир корпуска доруобуйаларын тупсарыахтара. Онуоха улахан тутууну ыыта сылдьар А капитал тэрилтэ былаанын толорон иһэр буолан, эмтиир корпус бу сыл сэтинньи бүтүүтүгэр сырдык аанын арыйыаҕа. Нюрган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Чурапчы улууһун дьаһалтатын көҕүлээһининэн Уһун үйэлэнии национальнай бырайыак олус таһаарыылаахтык үлэлиир. Бу бырайыак иитинэн Силис уһун үйэлэнии лааҕыр үлэтин бэр сэргэхтик саҕалаата. Чурапчы нэһилиэгэр дьиэ кэргэҥҥэ элбэх өҥөнү оҥорор киин иһинэн Силис аҕам саастаах дьоҥҥо күнүскү лааҕыр барыта 10 бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор олохтоохтору хабан, 10 күн устата анал бырагырааманан араас дьарыктары ыытар. Быйыл Чурапчы улууһугар балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн аан маҥнайгытын бу кырдьаҕастарга анаан биһиги аҕам саастаах дьоммутугар уһун үйэлэниигэ лааҕыр күнүскү лааҕыр үлэлээн эрэр. Барыта 10 хонуктаах буолуохтаах бу кэм устата биһиэхэ үлэлээбэт пенсионердар биэһин биэстэриттэн саастарыттан үһэ пенсионердар сылдьаллар. Сыала соруга бу лааҕыр киһи бу олорун тоҕоро кырыһабайдык уонна доруобайдык кырдьыахтаах диэн уонна хаамай главный сыала соруга уһун үйэлэнии диэн. Лааҕыр кыттааччылара күҥҥэ иккитэ минньигэс аһынан аһаан, доруобуйаларын чэбдигирдэн, ии сабылаҥар уйдаран, оһуор тиһэн, байаанынан доҕуһуоллатан ырыа ыллаан сэргэхсийэллэрин таһынан, кэрэ айылҕалаах Мындаҕаайы сиригэр-уотугар кыстык кугда сынньалаҥ сиригэр баран, араас маастар-кылаастарга кыттан, сир астаан дуоһуйа сынньанан кэллилэр. Инникитин да маннык лааҕырдар аҕам саастаахтарга, дьиэҕэ олорооччуларга, пенсионердарга ананан дьэ өссө да халкынан бара туруохтарын үрдээн эрэнэбит. Маннык лааҕыр тэриллибитэ олус наадалаах. Бу биһиги кырдьаҕас дьоно сынньанабыт уонна чэччийэбит. Бу курдук, бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор аҕам саастаах дьоҥҥо маннык хайысхалаах араас тэрээһиннэр ыытыллаллара олус наадалааҕын бэлиэтиибит. Нарьяна Бурцева, Петр Толстоухов, Чурапчы. Дьокуускай куорат архыыба 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир аҕыйах сыл иһигэр архыып үлэһиттэрэ киин куорат эрэ буолбакка, бүтүн өрөспүүбүлүкэ историятын кэпсиир, харайар сыаналаах докумуоннары түмтэ. Билигин архыыпка киин куорат 87 тэрилтэтэ докумуоннары туттарар. Онон бу тэрилтэ интеллектуальнай бас билиини сыаннаһы харайар тэрилтэлэртэн биирдэстэрэ буолар. Маны тэҥэ балаҕанын 19 күнүгэр Алдан архыыба тэриллибитэ 90 сылын туолуо архыып үлэһиттэрэ 10 лет городу Алдану киинэ сценарийын булбуттар. Манна бу күнү хайдах бэлиэтээбиттэрэ, бэлэмнэммиттэрэ суруллубут. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын түүлээх үлэһитэ, СРС здоровья харыстабылын туйгуна, СРС худуоһунньуктарын, Тимир уустарын сойуустарын чилиэнэ Анисим Григорьевич Прокопьев төрөөбүтэ 100 сылын көрсөр тэрээһиннэр Үөһээ Бүлүүгэ буолан аастылар. Бу күн улуус дьаһалтатын саалатыгар Анисим Григорьевич аймахтарын, улуус общественноһын, тэрилтэлэр салайааччыларын кытта көрсүһүүттэн саҕаланна. Киэн туттар биир дойдулаахтарын килбиэннээх олоҕун тула кэпсэтии буолла. Отличник РКК диэн улахан бэлиэни ылар. Итини бэйдиэ киһи биэрбэттэр эбит, кини батальонуттан үс эрэ киһиэхэ биэрбиттэр диэн. История уонна этнография түмэлигэр Анисим Прокопьев аатын иҥэрдилэр уонна кини сиэнэ чочуйан таһаарбыт бүүһүн үөрүүлээхтик арыйдылар. Эмиэ долгутуулаах буолла диэн бэйэ киһини оҥорор майгынныгын аһатыйын билиэ дуу диэн бэйэҥ даҕаны уже хыбыырга хайдах иһин биир долгуйа долгуйа оҥороҕун. Онон хата хатанна быһыылаах дьон үөрүү туохтаатын дьону үөртүн көртүн биир тэрийбит музейыгар барыта бэйэтэ баара курдуга үчүгэй курдук диэн. Николай Иванович Бойлохов аатынан оҕо искусствотын оскуолатыгар художественнай кылаастар аҕыһуон сыллартан бааллар. Быйыл биирдэстэригэр Анисим Прокопьев аатын иҥэрдилэр. Бу үөрүүлээх күн Николай Чыччасов үөрэнээччилэргэ маастар-кылаас ыытта. Холобура төбөтүн маннык гына кулгааҕын маннык аҕалаҕын. Бу холобура сценарий учуйбатык таһаарбыккын дьатахтара. Туох маттыгатын күүһүрдэн биэрэҕин. Анисим Григорьевич бэйэтэ скульптор, бу бэйэтэ мас ууһа, тимир ууһа буоларын быһыытынан биһиги бу профильный класспытыгар салгыы бу прикладной өттүн үөрэтэргэ былаанныыбыт уонна инникитин даҕаны бу Анисим Григорьевич аата бу профильный кылааска эҥэриллибитэ оҕолорго эмиэ бэйэтэ били кынаттыыр. Түмэл Сугулаан саалатыгар Анисим Григорьевич айымньылаах үлэтин сырдатар архыып докумуоннарын көрдөрүүгэ таһаардылар. Маны тэҥэ төгүрүк остуол тэрийэн ахтыы түһүлгэтин тэрийдилэр. Валерий Золотарев, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри.